Na manduma tu 10 do sinajaloonmu molo sian hami na molo, ba ningku, ba i tu ho ba gabe ningku ma. Be holan ibagi-bagi. Ah, buti, alana muse ison muse angka, binna ison i ulaon i. Bah, alai ison ulaon i. Bah, ba ma jo molo marhuta sada hian tole ma sada-sada ma bah nang boi tarihuthon hami. Inna kan? Tapi dilehon ma 10.000 sahalak on. Ah. Nung tobi abe pakkon ni, dia be dengkena, dia be dengkena. Abe memang dengkena lah, tiki. Tapi bapak sia. Ai na haru do dohonon, holan tortor di halak sijabu nung lobi 1 juta. Iya. Tortor di halak sijabu. Bener nama 100 ini. Ulu ale arung nya. Arung penyesuaian i do tung do be. Bang, uli ma na masih tu ya, do na paha, on na lak gari, mabaen, ndang boi be tong mangigil halak i, ala na tro gari papulik na i do. Nga tapangkataion ni telepon na manduma, songon dia do iba ningku. Emang ala sadenggan do parumaenmu ba, hamu manortor na. Ninna. Ia husungkun salon, songon dia do salon, ningku sapaket do sude salon, ninna. Kan tak santai, ninna. Terus onom me, molo mansalon parumaen on hami ma. Masih na hami ma 2 juta ini. Na boi be, ningku. Satonga do hudokkon digila halak i ma gabe 2 juta. Ima tu 2 juta pe da di uang-uang jahitna. Nang na dapot 2 juta be. Ini do. Badi. Ali so, ali ko sude na mosok. Do angka abitna sude. Ai si ro dongan mangkatai sampean ni siagian. Ah, ni melati, ini apa kan ro? Perlu tolu kan. Empat. Empat. Lain si Dek Dapi itu. I do. Iya. Baru hon. Jadi baru zaman nuaeng 10 juta sinamot ah. Ini nang usinya kurang lebih. Ai na bohana ma pogos ni de. Holan uang bajuna. Paling sedikit 4 juta baju ni i. Olo ale bajuna ngeruk tang. 2 juta na hudok, ndang dapot. Ndang, molo abit ni parumaen i mungkin nga adong hea dikirim bawa masih abitna. Manambai na manuk i. Manambai na manuk. Tong dong ia ma, apala na otik be. Main dua do. Yo. Aduh, apa jolo-jolo. Cukup na geleng-geleng. Ngaruda na. Jang dia, wah, hamar ho. Pas ngalak i mas polo lu, apa mangitung katana nama udah. Barang gabe gaur abim man ya. Ini be 15 masih namok ni baru mau tulangin. Bijak-bijak do situ. 15 ma inna. Inna ise do? Panguli? Nang oke peng nai. Bagus lu apa? Nga tong be cinta ro boru itu son merana di. Ndang, alani memang. Tago ke do tong, tor ipel video ni jolo makan 20. Dok na mosok sude. Tor iha dubel sia do tong songon. Alana ya i. Songon on ma na hau non. Ai sebenarna di hita on asing do. Ai boleh do hata sinamot. Sebenarna ingkon di luar do na mosok. Alai di hita on. Ai gabe marihur-ihur do na mosok sani cin. Ai nga jelas. Ima tong. Jadi, ai na pinatupa ni paranak do na mosok sebenarna. Ba, gabe sangkami ma na mosok tong dang i. Tong ba ta. Jam piga ma hamu na ro ari Sabtu? Jam 1, martumpul. Masih lapet de be, anu si. Jam 1, mau na jam 2 ni, mau ma, ina. Terus, ini, ini. Hari Sabtu ini pestanya? Iya. Enggak. Tapi biasanya masih lapet sian boru i. Kan marlapet be na. Ah, dia masa dang marlapet jalan jual lah. Ah. Di ma lang lapet dope gereja ni, kudaon. Kolot ma i da. Mangan, ina do. Mau nggak? Betul, betul dia. 110. 110. 2 kilo bisa bijit tuh. Apa be? Betul, men. Sama tuh. 115. Ah, udah kira 10, 15 muse. I do tuh. Tanggung dia. Ah, do 1,5 kilo. 113. Nanti rugi lah udah. Si ulu. Maaf, Lili. Molo au tong ndang na maraha nama, naung jolo mangkatai do halak i. Dia angka tu selanjutan angka sihataan nama tong. Dia mata ni ulaon. Dia martumpol i do nama na hubaen. Ndang masalah ni pangkataion ni sinamot i munya. Olo. Ah, memang i do da molo dialap jual songon on alana. Ah, i do husip-husip ni na dua belah pihak nama aturan. Ndang, memang ma 20 pe, tema, berarti 20 ma, hami ma na mosok. Au ma 20. Inda angging ma, ai selalu do rugi, pabuli boru nang dua. I do da. Ba godang le da. Ndang nasi. Au ni borungku ni. Ndang nasi. Pe na hupaksa nama borunta si Ira sarotus on. Ima tong darong nasi mainna. Kalau nggak bisa jangan dimasuk.